FIFA World Cup history a dinga expensive pen hi FIFA World Cup 2022 Qatar muna um hi ahi. Hiche World Cup stadium ho kisahna a hin 220 billion US dollar val alut in ahi. Hiche stadium gate ho hi abona world class stadium ngen ahi. Technology thah thah kimanga kisem ahina bana asunga kimang thil ho jong hoi mama le advance mama jeng ahi. Hiche stadium gate ho lah a hin Stadium 974 hi World Cup kichai teng kiphilha ding ahitai ti jong hi amasa video a jong ina sei u ahitan, ihetsoh diu tahsan aumin ahi. Mit vet jenga jong vet hoi thei mama le thupi mama jeng hiche stadium ho hi vannoi mun danga toh kibang lou helin, sat lai jenga jong a stadium sung sudap dingin advanced stadium cooling technology mangcha in solar energy ngen mangin asunga mi ho sudap jinjen din asemun ahi. Hiche stadium ho ahin semi automated offside technology jong akimangin ahi. Hitichun stadium achungsang lama kon ahin kapdoh thei dingin tracking camera 12 aki install in ahi. Hiche camera ho chun player ho offside position ho amatdoh a bailam tah a judge ho ahin hetsah ji ahi. Tuchung World Cup a hi FIFA player app kiti khat jong kimanga ahin, hiche apps hi player performance analyze le physical performance ti ho information chom chom hinpe apps khat ahin, 2022 Qatar World Cup a akiman hi apatna ahi nalaiyin ahi. Al Rihla kiti ball hi 2022 official World Cup football ahin, 2022 FIFA World Cup a kimang ball hi Adidas company ten asem u ahin, a ball sunga hi sensor kikoi ahin, hichun a ball speed ho jong detect abol thei in, a ball chu apeh teng uleh a speed ichan a hat a leng am ti akihedoh thei in ahi. Hiche ball ho hi mobile banga charging kibol thu ahin, khatvei ki charging full hin pungkah gup sung akimang thei in ahi. FIFA ho seidan in tukuma kimang ball hi World Cup tanga kimang ji ho sangin ajang jo in aleng hat jo e atiuvin ahi. Hitia hi masanga ana kimang khalou technology jat jat amanchah uva stadium dang jouse sanga danglam tah a ana sem u ahi. Abana hin Qatar World Cup stadium ho alamdanna neocha cha gasei kit u hite. Amasapen in Al Bayt Stadium kiti a hi 2022 World Cup opening ceremony ana kimanga, vannoi pumpi mi ho limna ana nei u ahi. Hiche stadium hi Lebanese construction company in asem ahin, mihem 60,000 dol dinga kisem ahi. Stadium seh seh ahipon, shopping center, five star hotel jong umtha ahin, masang lai a Qatar mihon chenna a ana man u traditional tents ho banga kisem ahi. Hiche stadium hi match ko kichepna a aman diu ahi. Abana Al Janoub Stadium hi Iraqi British architecture Zaha Hadid kitinu hin design abol ahin, vannoiya stadium hoipen ho lah a jong jao a ahi. Zaha Hadid hin masanga jong chun Scotland a Glasgow Museum of Transport kiti le Beijing a Galaxy Soho kiti ho jong hi design ana bol ahi. Hiche stadium hi sailing boat lim a kon kiladoh a kisem ahin, mihem 40,000 dol dinga kisem ahina bana most luxurious stadium khat jong ahi. Hiche stadium hi match sagi kichepna a kimang ding ahi. Abana Ahmad bin Ali Stadium hi Petan Design kiti a kisem ahin, stadium dang banglou tah in hiche stadium apolang bang li ho hi media LCD display kikoi a, news, commercial le score ti ho update bolna a kimanga ahi. Hiche 45,000 seat capacity stadium hi match sagi kichepna a kimang dinga ahi. Abana Al Thumama Stadium hi Islamic ho lukhuh lima kisem ahin, 50,000 square meter sunga public park lailunga kisem ahi. Hiche 40 seat capacity stadium hi match get kichepna a kimang dinga ahi. Abana Education City Stadium hi 40 seat capacity ahin, match ko kichepna a kimang ding ahi. Hiche stadium hi diamond pattern banga kisem ahin, Diamond in the Desert tin jong akihen ahi. Kidang tah in nisa ache dungjuiyin nisan ahinkho teng stadium color akikhel lele jin ahi. Abana Khalifa International Stadium hi 45,000 seat capacity ahin, match get kichepna a kimang ding ahi. Hiche stadium hi Qatar National Stadium tia jong kihe ahin, 1976 kuma chu ana kisadoh a ahitan, 40 crore lut a 2022 World Cup a dinga kisem hoi be kit ahi. Abana Lusail Iconic Stadium hi Gulf gamsunga dinga jong stadium lenpen ahin, Britain architecture firm Foster Plus Partner ho hin design abol uva asem u ahi. Hiche stadium hi handcraft bowl tichu lheng ho lima kona kilasona kisem ahin, 80,000 seat capacity anei in, 2022 World Cup final match puma match 10 kichepna a kimang ding ahi. Achaina a Stadium 974 hi vannoiya transportable stadium umsun chu ahin, Qatar kongkai mun koma kisem ahin, shipping container ho hi abanga kimanga kisa ahi. Shipping container mangcha a kisem hiche stadium min hi Stadium 974 akisah lona hi ahile, hiche agam mun Delhi code jong hi +974 ahi jeh a, hiche a kona chu kiminsah ahi. Hiche a shipping container ho hi a color dungjui a akimanna jong achom chom ahi kit in ahi. Blue color ho hi food stall le restaurant a kimang ahin, yellow color ho hi bathroom a kimang ahin, black color ho hi taona room a kimang ahi. Green color ho hi medical emergency ho a kimang kit ahi. Hiche jong hin 40,000 seat capacity anei in, match sagi kichepna a kimang ding ahi. Hiche stadium hi FIFA World Cup kichai teng le kiphilha ding ahitan. A container ho hi abona kiladoh a, gamchom a genthei ho kithopina a kimangcha ding ahi. Hiche tobang unique world class stadium ho ahin, Qatar government in stadium sunga juju judon kiti ho hi hatah a akhachah jeng u ahin, non alcoholic ho bou aphal u ahi. Hitia chu khonung ding gelna a Qatar te hin asum apai ho invest abol uva, agam u neocha hijongle min ahin havilna thei diu hatah a angaito u ahi. Tunia dingin video hichan chu hitan, video like, share neina bolpeh un lang, nabonchauvin stay safe and stay blessed.